Bon tardi na miembronan di prensa presente awe na un evento organisa pa Triple A, Aruba Airport Authority, caminda la invita miembronan di Gabinete Wever Croes dos pa bin haci un site visit y haya un splicacion amplio di e proyecto cu ta andando, e proyecto Gateway 2030 awe conhuntamente cu colega Minister di Labor Glenbert Croes tambe den cuadro di e proyecto cu e tambe a anuncia algun tempo atras di Aruba kier traha. Nos dos a ta presente aki kinan na aeropuerto na e site caminda tin construccionnan andando pa nos por a haya un presentacion hopi amplio, hopi detayá kiko ta tur e trabounan ku ta wòrdu hasí na e momentunan aki, kiko ta e planifikashon pa e siguiente tempunan nos dilanti, tambe ki tempu e proyekto aki ta wòrdu entregá. Manera ta konosí, promé ku e pandemia nos a anunsiá kaba e proyekto di Gateway 2030. Inisialmente e tabata un proyekto di un invershon di solamente den un fase, un solo proyekto grandi di 350 mion dòler. E pandemia naturalmente a trese kambionan grandi di e manera kon nos kier a ehekutá e proyekto aki. Despues di e pandemia naturalmente Triple A tambe tabata tin su retonan finansiero. Mester a ahustá e proyekto aki i nos a disidí konhuntamente ku e shareholder ku ta gobièrnu, konhuntamente ku e management di Triple A pa bai ehekutá e proyekto aki den diferente fase, fase uno A, uno B, fase dos i tres. Na e momentonan aki Nos ta bezig ku fase uno A, ku ta un invershon di 150 mion, 140 mion dòler. I mi ta kere importante di pa bisa den esaki ta ku e fase aki ta wòrdu hasi solamente pa kontratistanan lokal. Den e promé proyekto, promé ku pandemia, e intenshon tabata ta pa un kontratista internashonal, un kontratista di afó bai ehekutá esaki, pero ora despues di e pandemia nos a nota ku nos ta bai hasi e proyekto den fase, nos a opta i disidí mirando e nesesidat pa krea kuponan di trabou lokal, nos a skohe pa solamente traha ku sinku kontratista lokal ku ta bai ehekutá i ta ehekutando e proyekto aki. E proyekto aki ta bai krea algun shen kupo di trabou direkto i tambe indirekto. E proyekto aki ta hopi importante pa nos turismo. Nos tur ta nota ku ya kaba nos ta limitá na kapasidat di nos aeropuerto pa e kantidat di bishitantenan ku nos ta risibí, spesialmente den fin di siman, ke men ta importante pa nos por amplia nos aeropuerto, renobá esaki i ta p'esei e proyekto aki nos a disidí pa ehekutá esaki. E proyekto e proyekto fase uno A ta konsistí di amplia e departure hall kaminda e normalmente e merikanonan ta check in. Hasiendo uso di teknologianan di inovashon ku ni den ningun pais na Latinoamerika ni den Karibe lo ta bai tin un sistema di manehá maleta manera ku ta bai tin na nos aeropuerto, un state of the art baggage handling system ku ta bai redusí e tempu ku hendenan ta warda ora nan yega Aruba, ku nos bai manehá e prosesá e maletanan na un manera hopi mas efisiente i efikas, hopi mas lihé. Awor aki 1000 maleta ta wòrdu prosesá pa ora. Ora e proyekto aki wòrdu entregá, 2000 maleta por wòrdu prosesá pa ora. Ke men nos ta hopi satisfecho kon e proyekto ta progresando. Nos tin konfiansa ku e ta bai wòrdu entregá den e tempu konforme e planifikashon, den e presupuesto tambe ku a wòrdu presupuestá. E proyekto aki, manera nos a bisa, ta bai krea un spin-off ekonómiko. E ta bai krea hopi kupo di trabou, e ta bai stimulá ekonomia, e ta bai mehorá e eksperiensia di nos turistanan ora nan yega Aruba i ora nan bandoná Aruba. Esaki ta e promé imágen físiko ku un turista ta wak ora e yega Aruba i ora e bandoná Aruba. Ke men p'esei e invershon den aeropuerto aki ta asina importante pa nos por kumpli kuné i keda kla ku e proyekto aki. Nos ta hopi kontentu ku e presentashon ku nos a risibí i si tur kos kana bon e proyekto aki lo mester wòrdu entregá na komienso di aña 2024 i e intenshon ta pa ora e proyekto aki kaba di wòrdu entregá na 2024 nos sigui ku fase uno B, fase dos i fase tres pa asina konkretisá e proyekto Gateway 2030 manera e intenshon tabata ta inisialmente. Un rato pasá den kombersashon ku e CEO señor Meijs el a informá nos ku sigur pa e próksimo dékada lo ta bai tin trabounan di konstrukshon andando na nos aeropuerto pa asina nos por entregá e proyekto ku inisialmente nos a pensa di bai ehekutá. E pandemia naturalmente a duna nos un setback di kasi 2 aña kaba, pero awor aki e proyekto ta full stream i tin tur intenshon pa entregá esaki na tempu tambe ku sigur ta bira un balor. agrega pa nos turismo, pa nos economia y pa pais Aruba, paso simplemente nos tambe tin e miho aeropuerto di henter Caribe.